un peintre, assis sur les coteaux le matin souriant. Le blond soleil de mai se lève à l'orient. L'heure propice, ami, comme moi te réveille, sans doute, et te ramène au travail de la veille. Ta main ferme reprend le pinceau familier. Je vois d'ici reluire au mur de l'atelier de tes tableaux futurs les exquises ébauches. Là, des gens pris de vin, dans un lieu de débauche, les habits en désordre et les poils hérissés, se menacent du poing sur les bras renversés. Ici, des cavaliers qui s'en vont à la guerre, bien campés sur leur selle et d'une mine fière. Et les joueurs de boules, et la femme aux yeux doux, qui sourit dans son cadre avec ses cheveux roux. Ailleurs, c'est le secret d'une verte retraite. À l'ombre des bosquets chante un jeune poète, qui fait rêver d'Horace et du Décaméron. Des hommes en pourpoint, l'épée au ceinturon, des femmes dans l'éclat de leurs habits superbes, debout à ses côtés ou couchés dans les herbes, attentifs et charmés, dans un frais demi-jour, s'enivrent de parfums, de musique et d'amour. Enfin, morne contraste à cette douce idylle, le spectacle effrayant de la guerre civile, la sombre barricade au coin d'un carrefour, une hécatombe humaine encombrant un faubourg. Un combat monstrueux, victime expiatoire. Hélas, n'est-il pas vrai? C'est un tableau d'histoire. Heureux artiste qui, par un sort sans égal, la réalité rit auprès de l'idéal. Car, pendant que ta main crée une œuvre nouvelle, voici ta jeune fille et ton fils avec elle. L'une, grande déjà, le sourire dans l'œil, l'autre, fifi hardi comme un jeune écureuil, qui te montre là-bas dans leur grâce enfantine, le galbe ravissant de leur face mutine, et leur mère au front pur, au noble et doux maintien, qui trouve ce tableau plus charmant que le tien. Le bonheur te sourit, ouvre-lui ta poitrine, vise en paix au penchant de ta verte colline, vois fleurir ton jardin et grandir tes enfants, oublie un peu la ville et ses toits étouffants. Assez d'autres, sans toi, pencheront leur front blême sur ce volcan humain où bouillent les systèmes. Assez d'autres, jaloux d'escalader le ciel, iront porter leurs pierres à la tour de Babel. À de plus doux travaux limite ton envie, que la gloire et l'amour se partagent ta vie. Nage dans la rivière et cours dans les forêts, à la nature émue arrache ses secrets. Dans le calme du cœur pense, étudie et rêve, le génie à ton front monte comme une sève, et tes amis charmés demanderont demain quel Dieu dans ton travail a secondé ta main. Tes amis, pour te voir, ils désertent la ville, ton bateau les conduit sur la Seine tranquille, où le calme des bois vous invite au repos. Dites, mon nom vient-il parfois dans vos propos, que je suis loin de vous, ô mes amis, 100 lieues déroulent entre nous leur longue nappe bleue. Votre cœur pour l'absence est-il pas refroidi? Tournez-vous quelquefois vos yeux vers le midi. C'est là que loin de vous, sans amis, sans maîtresse, je vis seul, dans les champs promenant ma paresse. Mon œil suit les progrès du seigle et du froment. J'admire la forêt en artiste, en amant. Je découvre des nids de pinsons et de merles, au fond desquels les œufs brillent comme des perles. Quelquefois je poursuis, tourmenté par un dieu, une rime qui fuit comme un papillon bleu, et j'écoute le soir, errant à l'aventure, ce concert infini qui sort de la nature. Les arbres d'un verger entourent ma maison, des prés, un coteau vert, bornent son horizon. Ma terrasse domine un chemin plein de pierres, qu'ombrage des noyers plantés le long des terres. Là passent chaque soir les enfants du hameau, qui vont à la rivière abreuver leurs troupeaux, les robustes chevaux ramenant de la plaine, où des prés d'alentour une charrette pleine. La vache au flanc tigré, et, suivant la saison, les moissonneurs allés regagnant leur maison, emportant sur le dos les gerbes des glaneuses. Des groupes de faucheurs et de brunes faneuses
ou de gais vendangeurs enivrés de raisin, qui de leur jeu bruyant troublent l'écho voisin. Voilà tous mes plaisirs, mes bruits, mes habitudes, et rien ne me distrait de mes chères études. Et pourtant je suis triste, et je ne sais pourquoi, un vide douloureux déjà se fait en moi. Ah, tu ne suffis pas, ô nature immortelle, à terrir dans nos cœurs cette plainte éternelle. Je le sens, j'ai besoin de revoir mes amis. Venez, je vous attends, vous me l'avez promis. Quand septembre fera dans nos vignes fécondes, sous sa fraîche rosée, enfler les grappes blondes, venez, amis, vos pas réjouiront mon seuil, et le maître et les chiens iront vous faire accueil.